Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 2 de Danger Romance, Kang se venga de Cylon basados en el libro. En matemáticas de grado 11, las pruebas basadas en asientos se entregan una por una. Por lo general, Kang y Cylon se sienten en un rincón del salón de clases, pero hoy, debido a la misión, Cylon solo puede mudarse junto a Kang. El resultado es que Gui y Auto te miran de una manera misteriosa. Pero pronto el maestro comenzó a cronometrar la prueba. El salón de clases de repente se quedó en silencio y la atención de todos se centró en el papel de prueba frente a él. Con solo el sonido de voltear el papel y el sonido de los lápices, dibujando los círculos en el papel, Kang fingió escribir la receta en el papel, como si realmente supiera cómo hacerlo pero en realidad estaba esperando una respuesta de la persona a su lado. La distancia entre los dos era de solo un metro. Con una mirada aguda al reloj en la pared, solo quedaban cinco minutos. Cylon rápidamente entregó el papel a la siguiente persona, mientras que el maestro le daba la espalda. Kang rápidamente tomó una pequeña nota para copiar y terminó la prueba antes de que sonara la campana. Es difícil morir. Nava se quedó con Kang después de enviar el documento. «Más de la mitad de las cartas que he escrito son malas», agregó Mac. «Pero puedo obtener una puntuación perfecta esta vez». Kang, apoyándose en el respaldo de la silla, respondió con confianza. «Dinda Ceylon regresará a su asiento. Eso es porque tu hermanito menor te ayudó». Nava pensó para sí misma que la próxima vez tendría que pedirle una respuesta a alguien. Él no es mi hermano menor, dijo Kang con irritación. Él te estaba buscando para pedirte dinero a ese nivel. ¿No es así? dijo Mac. No lo sé, pero Cylon no puede ser mi hermano. Absolutamente no. Kang miró a la persona mencionada. Está hablando con auto sobre la última prueba. Al ver que la otra persona estaba preocupada por la prueba. La persona que le dio el papelito lo mira con mucha delicadeza. Mirándolo de esta manera, si Cylon se mantiene tan obediente, pueden convertirse en amigos en el futuro. Pero la idea de Kang se quedó ahí. Después de la escuela, el maestro devolvió la prueba. En la esquina superior derecha de su hoja de prueba, había un cero claro escrito con bolígrafo rojo. Mirando desde su asiento en la esquina trasera de la clase, pudo ver a Kang frunciendo el ceño ante el examen para reconfirmar. Cuando descubrió que no estaba equivocado, debe haber alguien más jugando con él. Una mirada penetrante se apoderó de Cylon y te vio sonriéndole. ¿Me estás tomando el pelo? Cuando el maestro de salón salió de la clase, Kang pat::ió el escritorio de Cylon con fuerza, haciendo un ruido fuerte. El escritorio golpeó la pared del aula. Toda la clase los miró a los dos a la vez, especialmente cuando vio la prueba perfecta de Cylon. Kang casi se volvió más y más fogoso. Cuando estoy bromeando, ¿no dijiste que obtendría la respuesta ayer? ¿No te lo dije? Cylon lo miró resultamente y respondió, porque sintió que no había violado la transacción. Usted deliberadamente dio la respuesta incorrecta. ¿No dijiste cuando me rogaste que te diera la respuesta correcta? Cylon. Kanka agarró el cuello de Cylon y te acercó a él. ¿De verdad quieres provocarme? Tú eres el que me arrojó el dinero primero. ¿Crees que soy el tipo de persona que haría cualquier cosa por dinero? ¿No les falta tanto dinero a los de tu clase que aceptan la solicitud de mi abuela por el dinero o porque el dinero que ganan es poco? Por lo que quiere hacerlo. Tu dinero está solo y un hombre como yo no hará nada malo. salón empujó la mano de Kang pero aún más hizo que Kang lo mirara descontento. Recuerda lo que dijiste, soy yo quien tiene que aguantarte. A Cylon no le importa lo que diga este adolescente autocrático. Esa noche trabajó medio tiempo en el garage de autos como de costumbre pero olvidó que Kang era un hombre cuyo venganza era segura. Si alguien se atreve a provocarlo, tomará represalias sin miedo. El joven vio un auto de lujo estacionado en su lugar. Otro adolescente de su edad y con uniforme escolar se adelantó. Le arrojó las llaves del auto. ¿Por qué estás aquí?